Ond sylw'r gwartheg rwan a chystadleuaeth Cwpan y Frenhines yn o brif wobra y sioe frenhinol ag eleni y gwartheg duon Cymreig sy'n cael y cyfle i gystadlu. Yn beirniadu hon eleni, Gwilym Jones o'r Balac, a mae o'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y dasg. Fi am rawd ydy'r 9fed cenedlaeth, dwi'n meddwl, sydd wedi bod yma yn Hafod yr Esgob. A gwartheg duon dim bywyd ni, dweud gwir. O'r munud wedi cael y geni, gwartheg duon sy'n yn gwaed ni. O beth ni wedi dysgu. Mae mam wedi dysgu gan taid a cyncl fi. A wedyn ni wedi dysgu wrth dyn mam yn mynd rownd y sioe ag fydde. Wel, mae'r gwartheg duon wedi bod yn rhan bwysig iawn o'r lle yma ys genedlaethau. Cofiwch, mi ddaru ni fel llawer iawn o bobl groesi rw chydig. Ar dyna'r diwrnod hapusan am mywyd i ddoth o ddau lawr o'r Cuell Echweg Cwntop a dweud, gwranda mae'r taro gwyn ma'n mynd. Di o dda i ddim byd. Sgynno ni'n pic o heffron i cadw, di o dda i ddim byd. Wel, o'n i'n yn efo chi. Dwi'n chi'n mynd i llyfr uwch di diwedd y dydd. Fyne. Lenny, dwi wedi cael y fraint o fod y feirniad, y Queen's Cup. Mae o'n beth da i gymdeithas y gwartheg duon bod o'n dod lenni, mae o'n rhoi sylw eto i'r bryd. Felly mae'n fraint ag extra pressure. Ti'n cofio ti'n tynnu'r llo? Lle mae o? Hwne, sy'n gorfod yna. Dwi'n meddwl fydd dad yn chwilio am heffrod a gwartheg efo pen smart a corff da. Be dwi'n chwiliad am? Seis, hyd, cymeriad bryd. Dyna'r tri peth penna dwi'n chwiliad am. A dwi'n siŵr bod nhw'n enrhesu yn y rai o Welsh. Pe bynnag mae'n ddewis i gael cyntaf, dwi'n meddwl fod wedi gwneud y dewis iawn. Dylse fo hynny ar ôl yr holl blynyddoedd mae wedi gwneud efo gwartheg duon.